Pha salphungo kirima singsa khe lahar patimungo kwlaikha Dharmanagar hangkhorni Girji International School ni khungsa school van malkhung. Abo bai belaino sago dukhu mankha malkhungni driver, phiyaba aswk sago dukhu manliya malkhung bisingo tongnai school ni chwrairok. Patimung pha salphungo West Dewanpasa amchaio. Pha salphungo Dharmanagar hangkhorni Girji International School ni van malkhung West Dewanpasa amchaio lahar patimungo kwlaimani bai swrapsani bagwi uphla kaphla chalainani nangkha amchaini lukurok. Koktwmao sawi mankha pha salphungo Girji International School ni rwng swrwngnai chwrairokno twlangwi rwngnok bwkhak lam rwmani TR053590 marini khungsa school ni van malkhung. Phiyaba West Dewanpasa amchaio sogwi kheno khoroksa cheraino toilet tlangnani bagwi malkhungni ongkhormani malkhungni driver. Abo hai jorano malkhung sakao kasajak kubun chwrairok malkhung start khlaiwi accelerator o yak riwi rwmani bai charokjakti wngwi thangkha a malkhung. Aboni yagulo malkhungni ulkolok ulkolok khachigwi malkhungno bathak rwnani chaitokmani malkhungni driver. Aboni yagulo lama ganani kheto o kwlaiwi thangkha a malkhung. Abo bai malkhung tolao kwlaiwi thangkha malkhungni driver. Malkhungno kwlaimani nukheno malkhungni driver no tei malkhung sakao kasajak chwrairokno kari phaikha amchaini bororok. Aboni yagulo fire service ni adongrokno koktwma rohorjak kheno malkhungni driver no twlangjakha Dharmanagar sakham nogo. Malkhungni driver ni saktharmung kwrwini bagwino lahar patimungo kwlainani nangkha a malkhung hwnwi sakha amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.